Miiva nsina naka kiniitthaniwa Tija Budu, kanamalima ooparapaatthu wa Nkoxi, eprovinsia ya Wamphula. Kinlima epairo ya Onweryawerya, elocalidade ya Parta. Khalai miiva kaarumeele hipapa rolima. Yeeyo yaanikiruuhela okhulumuwa ni miteko saka. Kaanikhala oopweteiwa musurukhu woowaatta. Kaanivira okathi woowaatta waseiye sinthuneya muhina woolima, oruwerya waka khawaasuwanyeya. Nuupacerya waala ni maakina, wookikhweiherya okhalana miri soowaatta, ni wookiroromeliha oruweryatho woowaatta ni omela woolikana. Kinaatumererya anamalima akhwaaka ni kiwiixutthihaka wira waala ni itaratori oreera, wookhala woowaala ekitari ikitari 4 wa nihiku nimosa, ni miri ininnuwa woolikana, olimela waya khunkacamiha. Onnikhalana okathi woowaatta, nipootitho waala ipyo imatta ikinaku. Nwehereryaka wunnuwa waiye mwaanlaanyu ni itaratori. Mutthu onnikhalana iyoolya soowaatta ni simphiyerya otumiha opasari. Mureerelo mukina kiphwannyaaka niwaala ni maakina wookacamiha wunnuwa woovirikana wa miri. Ni ehincerera muraarelo wakhula epyo kinaalaaka ni muraarelo wooreerela. Kihincereratho oruwerya waka wakhula ekitari ni koophwanya ikuru sootumiha. Kaanyiherya wira olima ni itaratori kaarowa orumeela musurukhu woowaatta. Maxiva kinrumeelaaka etaratori kimpweteiwa vakhaani ni kihincerera imatta saka. Kookhalana muruweryo woowaatta woovirikana nuule wakhalai. Soolima saka ti sooreera, ni sinnikivaha nroromelo anamathuma, ni kihaana okathi woowaatta para omumula, ni kinnivaratho miteko saka sikina. Wi niphwanye mureerelo wooloka wookathi wothene woolima, nihaana nikhalanaka ephoole yoothene yoopacerya otthokiha wookathi woolima. Nirowelaka okathi woopatthula, waala, waawehaweha axiitthu, olimela, ohepha, ohela musaakhoni, ohela vatathani para olya nnakhala otumiha. Niwaala ni maakina pooti waala ipyo ntoko nakhuwo, ikhutte, sooja ni ikinakutho. Orakamelana wa miri wa nafitari ottharihelana wa soovirikana wakhatta epyo, ni epyo ennikhala yoovirikana weepyo emosaru ntoko namuruwa ni ikhutte. Kinaatumererya anamalima akhwaaka ni kiwiixutthihaka wira waala ni itaratori oreera, wookhala woowaala ekitari ikitari 4 wa nihiku nimosa, ni miri ininnuwa woolikana, olimela waya khunkacamiha. Onnikhalana okathi woowaatta, nipootitho waala ipyo imatta ikinaku. Nwehereryaka wunnuwa waiye mwaanlaanyu ni itaratori. Mutthu onnikhalana iyoolya soowaatta ni simphiyerya otumiha opasari. Niinaano seiya, nuupacerya olima ni itaratori kiniireliwa namirette, wira olima ni itaratori oreera, onthuneya ominyala, khuwerya waakuveya, ni itthuiye mwaala sininnuwa sinkhala sooreera, sooripelela ni waakuveya.